Тазалык имандың яртыһы дип әйткән һөйкүле Рәсүлебез галәйһиссәлату вәссәлам. Тадарынуһыҙ изге Ҡөрьәнгә ҡағылырға, намаҙ уҡырға ла ярамағанын яҡшы беләбеҙ. Эшендә ғибәҙәт ҡылырға теләп тә, тәһәрәтләнеү өсөн уңайлыҡтар таба алмай, ярты юлда туҡтап ҡалған ҡәрҙәштәребеҙ ҙә юҡ түгел. Аллаһ йортонда ошо йәһәттән бар уңайлыҡтар булдырылһа, был мәсеткә йөрөүе үҙе ҙур байрам. Айырыуса йырағыраҡ ерҙән килгәндәр өсөн. Күптән түгел Сипайлова биҫтәһенең йөҙөк ҡашы Хәмзә мәсетендә бар яҡлап яйлы һәм матур тәһәрәтхана асылды. Бик сөйөнәбез, шатланабыз. Мәсеттән төзөлгәннән бирле тәһәрәтхананың аның эчендә булыуы йөрәккә бер ауыр булып тора. Хәзер шундый шатлык, наконец чистарабыз дигән кебек. Шундый бер уй. Шулай битме? Аллаһка шөкер. Матур итеп эшләнеләр, Аллаһка шөкер. Имаматға рәхмәт. Яғни заманына яраштырып, заманынан қалмай, мына шундай матур хәлдә халыққа үгенсен. Удобно, уңайлылык менән Аллаһка шөкер. Мәнфәғәте уган. Шунда бу зданияны төзегәндә ярдәм иткән егетләр бар, минем дуслар бар, строитель егетләр бар. Шуларга да рәхмәтемне әйтәсем килә, бөтен җәмәгать исеменнән. Шулай ук безнең мәчеткә йөргән апалар, абзылар, барчабыз бердәм булып төзедек. Бу тәһәрәтхана гына түгел, әле безнең ремонт бара. Икенче катта, өченче катта, икенче кат никах йорты була. Бу никах йорты бу якка күчә. Никахлар уздырырга, мәҗлесләр уздырырга 110 квадрат өстә булачак. Аннан üçüncü katta medrese tege katın kızlarga okurga urun bulacak. Namazını da şunda okuylar, derslerini de şunda ötkürerler. Ama bu nida ikinci katta Allah verse tege isim koşu, tege nikah ötkürü, bunu şunda meclisler urunu bulacak. Zor zdaniye oldu. Общее 300'den artık kvadrat. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sesi tudap, üde tudan sanğa batkan kişini күреп қалha, тазалыҡты һаҡлағыҙ, йә намаҙға асҡыс бөхтәлек дип әйтер булған. Раббыбыҙ тышҡы ҡиәфәтебеҙ, һын-һыпатыбыҙ менән бергә таҙарыныуға мохтаж йөрәктәребеҙҙе лә сафландырһын ине. Иншаллах.